Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Moro bon dia. Awe mi hinta mi a bai den Proverbionan bintidos, versíkulo seis, i e ta bisa, Instruí un mucha den e kaminda ku e mester kana, i asta ora ku e bira bieu e lo no apartá su mes for di dje. Mi ruman, awe mi hinta mi ke enkurashá bo Instruí bo yu for di chikitu den e kaminda di Señor. Siñ'é i mustr'é e balor di bida i tambe di kosnan den bida. Alimentá bo yu tur dia ku e amor i e Palabra di Dios, i no ku material. Dediká tempunan di kalidat na bo yu. Mustr'é antenshon i lag'é sa kada dia kon importante e ta tantu pa bo i komo pa Dios. Dios a bendishoná nos ku yunan pa nos por kuida nan p'e. P'esei, laga pa kada dia nos mustra nan e amor i e grasia di Dios. Kaminda bo tin ku korigí bo yu, mi ruman, Beibel ta bisa bo ku no ta kita nada si bo dun'é un tiki sota. Ta p'esei, mi ruman, kaminda bo tin ku korigié, hasié, pero semper hasié pa medio di e grasia i e amor di Dios. Dios bendishoná bo hogar i tambe kada un di boso su yunan. Laga nos resa. Dushi Hesus Duel tur di shelu bo nòmber sea santifiká. O Señor Dios siña kada kas pa nan por instruí nan yunan for di chikitu den e kaminda di Señor Tata Santu. Duna nan e sabiduria Señor Dios pa nan por siña nan yunan i mustra nan yunan e balornan di bida. Laga pa kada dia Señor Dios nan por alimentá nan yunan Señor Dios ku bo palabra. Tata Santu kaminda ku nan tin ku korigí, Señor Dios, duna nan e kurashi pa nan tin ku korigí, pero laga nan por hasié pa medio di bo grasia i bo amor i bo fieldat. Tata, danki mi ta yama bo pa kada mucha, danki mi ta yama bo pa kada mayor, Señor Dios, den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen.